minu meelest areng maailma ruumis või lähikosmoses toimub nagu kahes põhisuunas. Üks on spirituaalne, teine on planetaarne. Ja mida see tähendab? Spirituaalne tähendab suunda, mis on seotud kõikide meile tuntud ja veel tundmata maailma religioonide, suurreligioonidega, ka väiksematega. Planetaarne on see, mis on seotud meie endi minevikuga, tänase päeva ka tulevikuga ja kõige sellega, mida nimetatakse planetaarseteks maavälisteks tsivilisatsioonideks. Et kaks niisugust kvalitatiivset. Võimalik, et nende vahel on mingisugune dialektiline dissonants või mingi konflikt, aga see pole praegu teema. Praegu on fakt on see, et me elame kultuuri kogukonna liikmetena, vaimsete füüsiliste olenditena, planeedil Maa, suhtelises isolatsioonis. Me oleme hästi tublid, meil on super ilusad tingimused, arvestades neid kommentaare, mis on väljapoolt minuni jõudnud. Kiidetakse meie olemasolu keskkonda, meid endid ja eriti ühte osa meist, mida võite ka vanast testamendist leida, kui nefilimid kiidavad maatütreid. Aga nüüd siis selle teema juurde. Ene Ergmat meenutades, ta sageli rõhutab, et oleme ju kõik täheainest. Pole julgenud teda kutsuda kuskile katsetele, aga äkki ta on rohkem kui meie. Ja nüüd seda arvestades või seda meenutades, siis ma arvan, et maailmaruumi tahe on äratada täheaine inimeses enese teadvusele. See aine, mis meis on kuidagi niivisi, üks osa sellest. Ja see pussida või tõugata nagu enese teadvusele, enese peegeldusele, sealjuures vastutusele ja armastusele. Kui see saavutatakse, siis see olekski teine tulemine, tõeline enese leidmine, ehk ärkamine, milleks me oleme. Kui soovite, siis see ongi kosmiline determinism. Sellega võiks tänase osa lõpetada, sest hallo kosmos, kui ta on endas meist märku annud sellisel moel, et me oleme tulnud teadusele, vastutustundes, armastuses ja vaimustuses, siis ongi yes. Maailm, mis paistis või paistab läbi Einsteini teooria, ei ole arvatavasti sarnane Newtoni maailmale. Ja kui sa oled oma sisemaailmas jõudnud Einsteini teooriani ja selle praktilise kasutuseni, siis miski ei paista enam endine, nagu tavaliselt paistab. Ja võiks öelda, et kui Einstein vaataks Newtoni mehaanikat ja kõike muud, mis sealt nagu välja paistab, mitte eitamata seda, siis arvatavasti ta näeks selle mehaanika jätkuvust, selle tööd koos vastavate tagajärgedega. Ja see on selge, et kui pöörata inimene pahu pidi ja teha sellest üks kosmos, siis see kosmos on palju suurem kui see universum, mida täna meie satelliidid mõõdavad ja uurivad ja puurivad. Ja sealt leiab väga palju huvitavaid ja põnevaid asju, leiab väga selgeid vastuseid ka nendele küsimustele, kes me teiega täna oleme ja kes meis tegelikult võiks saada. Ja see teema on tegelikult hästi iidne, hästi vana, see ei ole minu välja mõeldis, kuid inimese sisemaailm on ununenud. Sest me oleme suundunud kõik väljapoole, et väljas on vaja midagi kogu aeg teha ennast õnnelikumaks, edukamaks, paremaks, kulutades selleks kõik neid ressursse, mida me ise luua ei suuda, vaid võtame loodusest. Ja see on ka üks põhjus meie tänapäeva probleemidele. Vahet ei ole, kuhu inimkond tuleb, kus kolib kas järgmisele planeedile või tähesüsteemi. Fakt on see, et arvatavasti jäljed jäävad samaks, nagu nad meil maa peal on. Ja ma olen ikka inimestele rääkinud, kes on tulnud huvi tundma selle vastu, mida mina neile saan edasi anda, on see, et muuda oma sisekosmust ja
siis muutub sinu arusaamine ka välisest kosmosest. Ja siis muutub ka meie maailm teistsuguseks, meie suhtumine sellesse. Kuna täna oli jutt väliskosmosest ja sisekosmosest, need kaks ilmaruumi on oma vahel väga tihedas seoses. See, mis toimub teie sees ja see, mis toimub ilmaruumis, ehk kosmoses, ehk linnude galaktikas, mõjutab teie sisekosmost väga intensiivselt. Kes tahtis teada ja kes on huvitatud teada, et meie 21. detsembril möödunud aastal läbisime tähevärava, nõnda nimetatud tähevärava. Sest linnude galaktikas on kõik liikumises ja meie päikesesüsteem liigub täpselt samamoodi nagu kõik teised kinnistähed, tähekogud ja päikesesüsteemid. Igas tähekogus on erinevad energia võnkumised. Me lahkusime plejaadide tähekogu mõjualt, kus esikohal oli mõtlemine, intellekt ehk pea ja liikusime Siiriuse tähe, mitmik tähe kogu mõju alla, kus esikohal on süda. See tähendab, et teil tuleb nüüd peast südamesse minna. Teil tuleb väliskosmosest see, mis vurrutab välismaailma, uurib, näpib, torgib, tõestab sellest lahti lasta ja minna üle oma südamesse ja oma sisetunnetusse. See on teie sisekosmos. Väliskosmos muutis, päikesesüsteem muutis oma asendid, muutis oma energiaid. See tähendab seda, et inimkond peab oma sisekosmosega samuti sisemiselt muutuma. Ma kasutan siin sõna, peab. Miks? Kui sa ei muutu, siis lähed katki. Jääd haigeks, sured ära. Muutud, elad kaua. Ja siis tuli uus impuls, mis viis pilgu kaugemale ja kõrgemale kosmilistest mõõdetest, mis vaatamata oma suurusele on ometigi piiratud ja kindla suurusega. Lõpmatus ja igavik. Lõpmatuse ja igaviku taju hinges, see ongi religioosne dimensioon. See ongi see, mis inimolendis teeb kosmilise, aga ka lõpmatuse inimolendi. Ja meie Euroopa kultuur pärast Rooma riigi langust selle kosmilise mudeli kujundas lõplikult ja täiuslikult välja kooti arhitektuuris. Kui pikki hoone on kosmilise harmoonia maapealne mudel, siis torn on faustiline tung lõpmatusse. Ja selle kultuuri poolt sünnitatud inimene, faustiline inimene, on isik vastamisi lõpmatusega. Selle tänapäevane variant on kosmose rakett, aga ilma selle lõpmatuse teadvuseta. Kuid selleks sisemiseks impulsiks, mis selle on sünnitanud selle tungi ruumi ja tungi lõpmatusse. See on ehtsalt faustiline õhtumaine. Ja kui me oleme jõudnud nüüd kultuuriajast tsivilisatsiooni aega, ja tsivilisatsiooni aeg on viimane, see on suurlinnade massinimesed, kes on eraldatud taevast, see tähendab, nad on eraldatud kosmosest, ja vajuvad selle kolmanda dimensiooni mateeriasse, siis ometi me liigume selles universumis, nagu me äsja kuulsime, ja oma teekonnal päikese süsteem läbib väga erinevaid mõjualasid. Maailma lõpust ei saa rääkida või ette kujutades seda niimoodi, et midagi lendab puruks ja tükkideks, ka see on võimalik. Aga maailm tähendab ka nimelt seda, vaimset kosmost meie sees ja selle vana lõpp on vajalik selleks, et me ellu jääme. Kui me ei sünni ümber,
siis me hukkume. Ja jätke kõik ilusad roosilised utoopiad ja unistused sellest, et mingi teaduste või tehnika areng lahendab tulevikus inimese probleemid, ei lahenda. Kui me siia maani ei ole neid lahendanud nagu vaja, siis ärge pange seda lootust kuskile, et see ise enesestlikult kunagi toimub. Ja see tõttu inimesed jagunevad kosmilisteks ja edasi faustilisteks, kelle hinges on lõpmatuse igaviku dimensioon, ja need, kelle elu on lamendunud ainult väga labase materialismile ja keerleb ainult selle ümber. Ja see labase materialismi maailm, ju silm nähtavalt te näete, kuidas see on kriisil läinud, ta hukkub ja peabki hukkuma. Kas siis see on väärt üldse säilitamist? Ma saan aru, et vaata, elu ilma vitamiinid, et ta ei ole võimalik. Vitamiin on igasugused, need on uuritud ja suured klassifikatsioonid, see on terve teadus vitamiinidest. Ja ka vaimne elu vajab vitamiine, ta vajab seda väga väikestes kogustes, teine kord nii nagu organism neid vitamiine, see tulebki sõnast viita. Ja üks elu, vaimse elu vitamiine on totrus. Ja totruse klassika on sõdur Sveiki seiklused. Nii et kui te tahate saada totruse olemusse päriselt süüvida, siis võtke ja lugege Sveiki. Ja seda peab olema. Tema naljad näitasid seda, et ta oli hea Hillarit, ma räägin oma metsaelu esimest õpetajat, ta oli hea inimese tundja ja ta teadis, et ilma totruseta, ilma naljata kaotab elu jume. Me võime vaadata kosmosesse ja mind on alati nüüd üllatanud inimeste fantaasia, kui nad kujutavad ette, kuidas inimene läheb, kolib kosmosesse, kosmost nüüd vallutatakse, mis minule on täiesti vastuvõetamatu lähenemine, et midagi vallutatakse, midagi alistatakse. Nõukogude ajal alistati loodust ja vallutati ja võideldi sellega. See on mulle väga võõras lähenemine. Mulle meeldib üks ütlemine õnne kohta. Ma mäletin ühe sõbra pulmast. Ma tulin tagasi teadmisega, et õnn on midagi niisugust, mida kunagi ei ole. Aga mis ühel päeval sulle selja keerab. Ja seal samas kunstnik Edgar Valter ütles, et ei, õnn on see, kui sa hommikul ärkades saad teada, et sa veel 3 minutit tekki all võid olla. No paneme kokku, paneme kokku, paneme selle täna õhtuse asja kokku. Paneme kokku mikrofonid, see on tegelikult selline lugu, mis on kõigile taustajõududele mõeldud. Sest paneme kokku, oma müstilise jala talla paneme maaga kokku. No mõtestades eksistentsi. Hallo kosmos, on seal keegi? Ei! No hallo kosmos, on seal keegi? Enne lava taga tükkmaad oli aega, tahaks nii palju öelda, kui nii palju on öeldud. Siia rohkem sõnu ei mahu, siia rohkem sõnu ei mahu, aga provin mõnegi kõk. Paneme kokku, paneme kõik need kohvilähkrid kokku, paneme kokku. Paneme klaptoolid kokku, nananananananu, ei, ja mõtestades eksistentsi. Paigas paika ja kohalt kohale, armsad liigikaaslased, kui me siit tõuseme. Kosmilise välisukse poole seame fookuse, kosmiline kõnnite meid koju juhatab. Kosmiline katsi, kosmiline kukukukuk, kosmiline ketsi paar mind hoiab komistamast. Elu mõte see, et komises on moos. Oma elu kaaslasega kosmiliselt olla koos, kosmiline vaib ja kosmiline kino, kosmiline.
kosmiline, kosmiline, no hallo kosmos, on seal keegi? No hallo kosmos, on seal keegi? See on Radio